nigo umwana siasa kurwa ase county ya Nyamira Sirieta Walter Chanua asokire na koba oyo bwangoiga gukwanira igoro ya kamaligie chae asanya kabaga kuboria mugavana gwe county yo musiki muminyaribo wesokia na kwene kebona nkurwanira arabolemi boikiranu hiribanya bakonyora liga saligi ya kurwase umukiobo ase ensemo yobolemi wechae Mosikitani waniga kwana igachinga kiarengo igora nyumba ao ejanyara kabaga kwagachira abalia babugata konyora gwanse ime ye county eyo ya Nyamira mnagotuma kitofati ga December. Maiga yomubaro omoke bw'abantu abwo berikia puna abakichikura abaya ase wiki yaita ime ye county ya Nyamira koba omoke nigo umwana siasa Dr. Walter Chanua esokire na kubasegeta basae wesokia na kwerikia buna abakichikura eryo naryo ryoka bararete amaunchirio asoborai abwo baganetie mwaro che record yalengesi Nyamira county nitutwalengange abakabiri gucho mweli bono ngana abantu 10 boka eweekend maba register chikura igo ni gonta giteko batebinga kubahimiza abasaye mwensi n'abantu bali bande batara register buna voters bono IBC neigwire mosoe elinde munya ko wata chikura naliriyo kora nyara go twara influence asobogambi esabantu bali bawo kugambira narora ekerenyo registration office Nyamira North Sub County mba around ande ba register abantu bakabono 2010 igo abonsi tutagete buna ibande bigo chabo bwata chikura abali bande bwata ibande batabwata chikura bachake kubwata chikura bali bande mu bwata chikura siko moira nigo chaga igaka elinde na turanyare gutwara chingu chinyinge eka rutwaka chikura echo Chanua oyoboigo ubwaterango ase kirugo ky'obugavana bwa Nyamira nigo akwanire epona sienke eyo abaremi bekemerigie chae banyora omwaka oyo county ya Nyamira nere nyorete bonus siense zaidi wetani chi county chinde chionse ase ense ya Kenya igo ntutagete tumanye serikali yatutebinga ninki kiabero muchando ase county yetu ya Nyamira no bolimi bweto butari gokorubia na ende ninki butari gokorubia omuntu teneto bolimi moone se county ya Nyamira ne governor tali president igo tuwenete tuligererie county omu governor anyare go advice accordingly alent extension officers au bago advice abalimi nganinki obolimi wenete gokorwa na kibo gokorwa elinde tonyore grade kiagie chae na intonyore bonus rengia ayonsi nigo ayakwanete ritikore igoro magoroba chingaki are kwigora chinyumba echo abeiriga kwagachira baria bokonyora wainse chiamate wetania isano nemo kurwase wodi ya Bukeira amoneria ya Magwagwa abantu bonse tutorenga ini igoro rero nigo naringe gutara ase county ese North Mugirango elinde nyare kora chi project chiri abasani bane bambwatsiri gokora ase ogo support abantu bali less fortunate yani okunyara kwabo korogoke ase binyoro ase okuigora wechinyomba echo nigo abekira okoboko boigo ase ogochia gosira abana chintakana abwo baganeirie gochia goso ase amasomo ye university omwaka omutangani korwa omochie onyanchaga ekenyoro kya Igetonto imeye ward ya Bukeira. Kwa majina naitwa Faith Kwetameri Nyanchaga. Sisi ni Nyamusi Igetonto. Hatuna wazazi wetu walikufa kitambo. Tulifanya mtihani na tukapita vizuri, lakini hatujaenda shule. Lakini tunashukuru Mungu, Daktari Janua ametutengea nyumba na tunaamini tunaenda shule. Asinginjia abana abaiseke babere baganiriko ende university baitete lakini abayiboli baba basenginje batayiyo na abayiboli baba bakoro the grandparents tibayiyo bono ikabetere batigale bokakagaiga tebaraenda school igo ne coincidence ngabuna abasani bali natomete bakali chinyumba chitokwagacha yabe coincidence ngana ende nechindakane chibagacherete bono igo naende yabetere itwemige elinde ingamwe imbairane bagende school aliyesu banyorirwe naende ngosaba vice chancellor chi school echo baba anchere bakora late admission elinde bachake amasomabo bajoini bali bandi elinde amasomabo agendera school fees yons college fees na boto na bongo shughulikera alafu mpaka bakole mbiamano. That's what I could say. Hingo reporter Gatembe kurwa igase bunge ya North Mugirango yegotoke meye county ya Nyamira Njefa Tigad December